Saya pasal kami anggar ada sampai syarikat mereka mau musik nama nahokan. Jule-jule sakaling boras. Molo jule-jule sakaling boras. Berjumlah mah 6.350.000. Lima bedang na. Jala molo gula 1.250.000. Jadi pakai hamungon bona suhut tunaringgan pangurugi ilomu. Acim mo tu sirah. Tonggi mo tu gula. Jadi sawan hatanya itu dua, sedikit isi gopa, belang-belang pengarau nak. Waktu sesadia, dah pinasahan mangan yang termuli, dongan juli-julimu, saya budak mah pinasuna. Di bahasa mah tuh kadongan. Ani si jule-jule musik, ngai botolon, ngai manang nasukot dia. Peraturan yon, ngai botolon, ngai bulu, ngai deperlon, di bawah sanawang, manang nasukot dia dan di hepengon. Si jule-jule boran. Bulan, sinamon siya pong sinamon na laro na pupa. Doa ka mora, sulit madak mo ito may mangwari. Apala bitang mo nga pala di baga sa sadaryon. Maulian na nalituan, las normal, apala di na mamukpa. Si jule-jule kita pala di baga sa sadaryon. Masaya sinuturuhan pera pala di baga sa sadaryon. Mulai na suot, manood di na kajalopas-paso siya pulau-ulata. Sa ikaw ka pasupaswi, jalo mo siya pulau-ulata. Kaya po ba di baga sa rohan? Asa na po tupal ho siya pulau-ulat lain. Walau were nga pala di baga sa sadaryon. Apala bitang mo sa nari, inang boributong. Yakan ka umaiton, baru si Dorus na burjo. Mulai tayo nang di ho, anakku si Dolar. Do baru na tayo baru Dorus dan baru ba ay alana. Saru pa do na doan mo sa pakugan. Nakin ngaliwa si Madwa mo mi ho balas doron ni Tuhan tay. Nunga be di begin obe hatan di Tuhan tan marhite pati masnota. Jadi mang naso dia perinang hatan di Tuhan ni nak pindah binegemi. Rene po may di baga sa rohang. Asa buhay ho mulay o tanot tindulonon keluarga na bahagia. Gabi buhay mo si tiruan apalagi di keluarga ni Lumangaw. Lumangaw ko ni na mahoy na kulang gabi na ina. Kalau ina na bertanggung jawab. Ate. Jangan se tahu pamilya ko mo. So kung wala ka berbeda. Ano po ng berbeda ko iko na ano. Kung berbeda ng sahadi. Kung berbeda sa muhiyo. Ate. So ali mahata siya na sa basingo tuan nak tulo o tumarupo nang tuan di ko na malita sibe. Todo ita jule-jule siya tumuan ni tuga punto. Nakapatupa kainon anggi gabi tu baga na mengurupi ulau ton langsung hadir pengantin baru berbahagia nangya kelanggen sampai kakek nenek jangan ina-ina harus jadi ina jadi ibu yang baik ya karena kau siap tangan harus bisa jadi pasukan karena adik-adik masih banyak yang mau dididik enaknya harus bisa kau jadi ibu jangan ibu harus ibu ya semangat buat pengantin baru soalnya mah tanami na jeprek uang ginamit masih tugas itu masih tugas Sadaryon manang dari baga sa tingyo masahaton na at suli at silwa na ng tuwa. Di ba ini anak parusin namin? Asa diyan panggabihan diyan perhorasan diyan tutonon. Monohami nga Panginoon, asa diyan tunon namin sa hariya na. Asa diyan panggabihan diyan perhorasan, di hasil ko na yun. Dalawin ka po kayo din ngayon na. Tetus. Okay.
Orang hatau karawate, perdok kami siang. Itu huta huta, panas maroham. Orang itu kami juga. Di sini masuk tak orang-orang para una. Jadi itu dia. Apa tadi apa? Nama aku di pas-pas sudah. Abang permusi. Kamu mana permusi? Saluhuna mang baru nami oras patuloy di hamura jadi ulo-ulo nami mauli ate madi Tuhan digokod jauh-jauh muna nung adabong ditikin na jupang dihubas na nung berade kami marpungo di son saluhuna uluran ni hula-hula muna siya kami hula-hula muna siguro saksoni ng hula-hula namin na po sa sakto na matua so ni majo babuan nami tuhawuna mang baru nami magati raja nami ate nami Robi marmula sa magodang marujong sa tali bay damang magodang mula-ulay las padong damang tugod ng sobay. Saksa maninang asa iliato kami sa manharbupir na binuan niya kanat tulang mo disod. Alay to ka hula-hula nami mangido mahami raja nami hula kami na partikiya sa mga makataw hatani harpoy beriate akara raja nami. Jadi patay nami. Gabi Asa mga liya mahami bay damang magodang liya din ako partusi.
terbaik kami. Dinabasahaton, dinamampuan, oras narbuipir, tuhamuna mangguru nami, las maruhamuna mangguru, macalui, kawanan nami matong, sana doin na dua-duai, asa sirsir, sama naman na burgoni, jodor-jodor, sama naman nuan. Ir mato dimuna seluruh na mangguru nami, luju-luju man ang angkat pamamuan. Matutura dan iulah nami. Suang-suang ini pada orang kami dia mu. Setelah guru, aku lupa sakainya betul ulang. Tuhamuna. Yang guru namin kita sakit yo. Untuk manilihara namin, lima sen dulu sama sih. Dan semana akan dihargai firman bagi upasakan. Asa doang ini itu doang namin. Firman kopi, bahul pasakan. Oke sesadia pe nabi pasakan ni. Saya dulu kali hamil itu bulan yang Lima Rajalo kawasan ma era kota lewat turun Indonesia jolo ini bahwa mga mudo tumatapat kurang pintu kami terkait dengan mula simat terkuat Tuhan dan dari batu suat kerajaan bulan layon asal surong dorong kami masuk mengenalkan kurang pintu dan kami firma kopi daun-daun bapak salongan firma tadi kami terkait dengan mula saya dulu atau apa bersama tapi itu. kerajaan kami mengkat dulu dari kamu roh sakit pak muna kamu asal roh kami masuk ke dulu mula menurut semua jalur semua mengaturkan peraturan asal roh kami masuk dan sudah ngekurung itu sakit sama dia dan sudah seluruh etik bisa dia peraturan kami itu muda kami bagus kami Lebih terseluruh na rotongan di ulah-ulah. Nenggolan kami menurut keseluruhan kami masuk asa taatur kami sakta. dan kamu mau juga musik nama pak dan nalani hurik nami dan nami tumi do beda mo ita patbahan ang dia betul ngario itu pahit wakta asa boleh kisulong nalaw sa patubang nami do ketua muna asa sumali do betul mo do nami sedikit masulok ka bolak-bolak mo parahut na otik sudah dia dan satu pasang saya gudang mami nasuna Matutu. Ani tetap dorong namin mas mana dok ni dapat tuai. Asa ni dadang ma ibaho ina itu sale-salean. Horas sa mina majalo. Mari kita gada mana di hama mangguru na mga leang. matutu Jadi sama dia tapi mangguru. damang ido aka dari ido hatanya sida dan nami Gade na mangguru. Asa roba kami. Kasama kesilas neruhan kami tuduru kami. Dadang ma godang na otar kusi. Siguro ko ba hindi na
Bye bye kamu. Sudah lupa bongkar kantong. Hitam manis kuliku terpesona, manis manja senyumku tergila-gila. Sangat kemana bila ku jatuh cinta, pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Suara hati hidupin na terbaik kami. Songon mabuhat silas nirongan namin ito kamuna sa luhok naman guru namin. Molotong pes, suotik so sa dia, bay, nawitar pa sa kami. Las maroka muna ti akamang guru. Gawanan namin matuto, songon na doon na buhay. Tipin na tinopa, gulang-gulang pangarahok na. Otik so sa dia, nawipasat kami. Sa ito kata mga manggohi, pasok-pasok na. Yes, hula-hula namin sa kusungunin na pagluhan ni hula-hula namin. Dinaro kamu marmeme kami di bawah mudo ringi situ tuarat di marmeme yang kami. Saya simak dari tuan seperti me di gula acim me itu sira launan kepala kami di dalam narion. Asal semua negara penjadu majuran kami. Bagok nomor hal cuma dia kata di robean. Orang semua kami dapat tetap
nama jalo memes yang kulolan nami sebu waras nama Ihamuna. Diawan apa kadena mi? Nabi, ada apa tadi? Asa tinahog na mo tiyo binay panuhatan. Ganda magod ang sitio ko ilas padungudang matungasahatan. Ada bola sendiri, ada manulai, ada bola. Ada bola sendiri. Jalan. Idea akan perusahaan. Yang kamang taruna mi sa luhod na. Mulupi sa halimat dok hatawon, risma hamo nahupat dok ya ami. Diha baru doto hela. Kuwa kami dahalas. Dikizam na dikpetiyo. Goreng inisiaturi ngelit kamu. Dok tikisahat. Goreng inisiaturi. Parhidiyam kita kentami dot tuliwata. Najora jamu Indonesia. Las maruham menzaklok karo. Si Manuru. Bapak do akaw ma menarong di teluk pulion. Mok maho mengatur dekyor. Kiro pasaryamu. Najora jamu si Manuru. Sinakak ni roham. Ngabe, Masuk-masuk di sini. sini. Dinamamuk ke rumah tangga ni baru aku. Sahur-sahur na pasadon nawi. Asa siti di sikopa goman pangarahut na. Molo pesangonot na binaboy terbaik kami dek kitu ho barurot to hela. Dewa tama na mangkohi pasu-pasu na. Simonang-monang ma. Una kadang kare po ide apur. Masa aku sama ngor. Ito ibebere namin. Takadang be. Yalang kotak ketusan. Kita pasahat tong tek kesahat dek kena mokmok jala dek kena sibuluru asa sahat masulina pinasitan yak kali raja natoro suang ini masahat mata kita ngerohamuna sahat mata yang nami ibu mahamun rumah anak Ini yang kita orang ikertasi. macalo pada nangkot di muna yang tahu ni kading kanon Oh, lihat kamu bisa. berdua titip mana Jangan dong, Boy. bodoh mapain Di sini apa? bodoh tung songonop dek kesahat dek kena mokmok na boy tapatu mahami siya tulang muna amat tadi matama namang kohi masuk-masukna soalnya masih hami tulang jalan mah. Kita tahu ketinggian tu hulu lagi butuh. Harus tahu ketinggian. Ilami menaruh tulangmu, do begitu. Dapat transport di kelas. Do ikinatiyo ikisanat dua muna para tulungan namin. Untuk sorok pe nabuhi terpadupahan. Lihat kamu mulut dua tulangmu. Ikin mokok. Dan semua berikan garis untuk mudah horas. Tujuan lalu sudah muna. Asal horas bersama pokok dengan natua. Itu juga tempat bola-bola berkorona. Kalau ini ceria, sepanjang kita lasto di kiri urusan kami. Saya juga masing-masing di betul kiroha maliamu. Lama ngapar ho, guys. Sapala suruh kamu makai itu. Tapi nasa yang puluh Nang bapak bang ado pa kita raja nabi silupon niya kami sa punasi doon. Grabe maulati. Masantay ka, kung ka meron huli. Lagi ang permangan. Pasu, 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 pasu,
Selamat berbahagia hari rasa menikahkan menjadi kira sahabat tubuh berina dalam sebahasana sasaran pemulisi hasuduran bang kebangkitan tuwanina dalam pasahapan dia tuwanina tayo terpikir tu dia sama dari arong sebahasana kami sabudari arong boleh terkait kayu apa? Asal suku dari Kamujari. Oke, pasal kami itu HKBP Kamujari. Boleh. Om Batu Ramani
dua ya. Oke, di sol, inang togar, baka togar, so ikiukisan. Nakakatupay din nangda, tupen nun, balgado, anong namit las maluhanday nangda, dan juga keluarga yang membuka, keluarga yang berbahagia. Dia mau kan musik nak, lagi siapa bapak? Yang berjalan kami itu pasal kelas melarang itu berasal kami dari ketemu ada permisi kami tahun permisi. Isor uladani bungattubu ahaduli nami buluk kujalo kami sinawak na bulangi sila ng buruta hubutil hami na yotik mula pinasamag dia nabuitar patupahami ako dang nala ni hulit tungilo pinabuitar patupan niya ang buruta buwan nama titimarakot perhitian di tangiang tama itu di bata asa marakut nauli marakut panggabian di helanami buru namion ima beremona do urutau molope sumanan nabuit patubahami sen hamiang ibolimuna sinamak iborutai ulima rohamu panggohina asa dohoran sungan hadari na matuar si titik masih gopka gaman pangrahuk na tungoti susadia sinamot na bu ipasat kami sinamot buruk tay di batama namang kohi paso-pasuna matutu asa sahat na solo tinugot tubotiyan na pinasahat ni Holena lilik na hita ng ulo sa urza na gabiyan sa toktong na hita di rabat ituan sama nima sian kami ang giduli muna. Mauliate marituhatta di pasap parbotarenon. Ikipar saurata di ulaw na baga kumulaw buk niros niroha. Mauliate maururuk kami tuha muna ang iparhudul nami maritehon ulaw tadi basadarion sa paborot taon. Nagkaningan itu tagdaro di nama isuk kamu jalan nama roha patupaho pagkapara doon nagkaningan mo di majabat titimarakko keluarga kultum pabotohon si sada burung ni ketujuh di burung tahun meriteu perenamio untuk si urupna di pasatnya untuk sinamo di burung teh patandau na si sada burung mahita di bulan teh di pasadarion tu marga lupang gaul ala nang gialap perenami do ima burung teh sa julum mo di marti sa nila suruhan namin nung jalo kami bay
siang dia mabasa amat tadi bata makorhom na ino haringgano na pasu-pasu dito sa na tutur na maranggi baduli. Jadi ala ni maluron namin sumulo di hamuna ora suot margasitorus asa batang mabagabi laki na butabuan. Arita mausura yung gabi ala dus durat ka marsi pauloloan. Langsung ni ma di hamuna borunan. Umat kadana na secara buru mamarga gutom do margasitorus. Di patupa bapa do di hita do oma sinamok mi ito Tuhan. Awasana pabuan ng secara buru kami manarupok kamu. Jadi mulu adong yang kena ngiluk-ngiluk malang nagkanarugi pimpikiran muna. Sa itong pitorlaho ito, hindi ako ni margasitorus ete. Umat kadana ay mulu hami ubutuhami lo pangalahon yung manang suhutiya suhuto ubutuhami lo misangon ay mulu si Maduana misangon anong lupi si pikiran alay mulu hami mga lipato manang misangon nagpula rin doon ang utuhami at ito na jadi mulu di juro nami ho ito puro gultong mo nakpagursitorus siyo jadi mulu siya nun yung pagkababam sunin umay na siya nun natin lasruhan nami marita siya nun matadom daling dito nun mamarsyugot di kaulaw ni Papa mo Muna kola di ulaw ni margasitorus untuk ko ito. Naungul ko namin ho. Dijuro namin, wawag omma, di ba si sila yun, saksi na. At yamang na, inyang na. So, nino na ang bere? Nung nga di alap po, may buro ito lang mi. So, nino inatuwa-tuwa. O, pay badui, o, pay jawi, o, lumar pulang-pulang. Puro turus, may alap po ito, na buro ito lang. Mandiri roham. Ay, nangurgul kami dahil nung narham na. Pasurap pihon mong bere. O, naburjur ho. Takas lubir kami sila law nyari. Naburjur jadi mulai sana mah naburjur mana mangga silorok kuri hamu narua atau ni hami tulang mo cuma margaru-garu cuma martangga-tangga tingkat dua garu-garuan molo ngapilu kamar matangga tinggal mah masih aja-juan so ni may hamu itu betul sadari umma sinapatu pau kamu ada nagok nasugot lima nagok na nungay pasatu di petjar mo atau ni sudah popok ke tulang mo las rohani akan memujuk nanti kan jadi nak perjuangan sadari utong se nung arigo kihobe adatmu, adatnya anak kamu, tuh raja ni ulah margasitorus. Kami pada itu hamuna, kang yang nami tempat dari bata. Hidup na tua-tua, asa hormos itikotan dok sisa pangnawalu, pagputo mga lili, permata mga lalu. Pasok-pasok dia katulang na hula-hula sa una, apo ako may tong-tong ni siya. So, wali mahata siya kami, siya margagulto. Pinahalo rin naman, kagkawa nga musit na hokartos eh. Ibang
Sedarion kulalas nuluhata Oma Maniktomi Ginaong sah sedarion satu na sa rumatuan non geleng tay dialap anak mo buru nami laho gawi parumahan mo anak mi gawi kailanam romahami ito dohot tolay pasahaton ulus nagansang sitoro rapo malondila ni uluson boleh dijangka halmo dijangka akan torobo alai malondila ni pertuturata dang terzakka zalmau ni asih marohani Tuhan dan yang nami itu dibata kumatok nasidan nabilik di darurna asalat tepat balikan holongi dari hita akan nomor bila-bila guru warni uluson ulus negat sitorok rapu perhidian itang yang nami doon ito di bata asa sigat jamur mo ito doon tolay jada sitorok di pinaparan doon di buru do kailan namyo guarna ulus pasamot asang giyak manamot yak katahuli manamot ipaggabi at parbarasan niyo diho pasahaton nami saman naman ikobi doon nami na ador hadukang tanggo ihon nilupo ador hatiti tanggo ihon harbo dinarontong may dibonan ni Gapiri nang nangsawr na tuwa na ho patulog ako kahopo saat ito namar nono saat ito namar nini saat sulit tinurbutugot yung nabinasahan ni Holena pasahatan namin mga ulus pasamawat tuho ito rotlay diling maho mangulu sa urusan na gabiyan at ang maho diramat ituhan Ulos kasama dong, ulos kali si kacang rambut.